22 poin pertama. Dua puluh delapan poin ke-8. Makanya tumben. Mau daftar ada cara, tapi kalau punya alat dia punya kerjaan. Duduk. Iya ya Pak. Iya jadi ini tengah kan susah. Lagi YouTube ini. Enggak, santai aja. Dua puluh poin pertama. Kosong tujuh poin ketiga. Poin ke-9 Kawatu.
15 poin kedua. Parah ini bang, nyangkut. 04 poin keempat. Dibantu 25. 25 poin ketujuh. Poin ke-10. Kota Lapak Kecil sementara berpindah ke lapak ke-15 atas nama bola dengan banyak ikan 10 ekor. Pasang 3 poin ketiga. Di lapak 23 atas nama Pandu dengan berat ikan 7 kilo 3 on 30 gram. Kedua sementara berpindah ke lapak 23 atas nama Pandu dengan berat ikan 7 kilo 3 on 30 gram. Pasang 4 poin kelima. Pasang 9 poin pertama.